Canal des espaces de Rabat. Elle vous souhaite la bienvenue et vous plaît profiter des moments les plus heureux avec des pensées de ville Rabat culturelles et artistiques à travers des images et documentaires et merci pour le bon suivi.
قناة فضاءات الرباط ترحب بكم وترجو الاستمتاع بأسعد اللحظات مع خواطر مدينة الرباط الثقافية والفنية من خلال الصور وأفلام وثائقية، وتشكركم على حسن المتابعة.